Moin. Verbrecher. Und? Herzlich willkommen hier. Seid ihr schon fit? In Speyer. In Speyer sin mer heit. In Speyer sin mer heit. Das ist weit weg von daheim. Also für dich. Für mich. Ja. Wir fangen jetzt an, unser Welttournee durch die Palz. Mit dem Woiferschkeenich und der Fine R.I.P.ler. Jawohl. Oder Rippche. Fine Rippche wär auch ein guter Name, finde ich. Also Fine R.I.P., Fine Rippche. Ihr wolltet schon immer mal ein paar Nackige sehen, oder? Ja, mach. Ja, jetzt bleibt doch einmal. Ja, mach. Wenn, dann machen wir alle nackig. Oh ja, sehr gut. Du bist ja ein Monchi, Trommel. Achso. Männer, was? Monchi. Vorher, aber die Brust bitte nicht filmen, okay? Achso, ja, Nippel. Ja, Nippel ist nicht. Aber du schneidest doch, du schneidest, du kannst doch so ein Kreuze drüber schneiden oder irgendwie sowas. Irgendwas, aber Nippel. Ich sag euch was. Dieses Video verdient die Bezeichnung ab 18. Ab 18, ja. Ehrlich? Also ab 18 Kilo. Ja, ab pro Brust. 18 Kilo. So, jetzt ist der Harry. Harry, du bist jetzt auch dran. Stell doch mal heute unsere Bühne vor. Also da fängt sie an. Ja, genau. Bühne. Und, Moment, ich guck mal, wo. Zu Ihrer Linken sehen Sie die Bühne. Und zu Ihrer Linken sehen Sie die Bühne. Zu Ihrer Linken sehen Sie die Bühne. Zu Ihrer Linken sehen Sie die Bühne. Stopp. Weiter links ist das Führerhaus. Es wird eng. Uns wird aber heiß heute. Das wird's definitiv. Wie viel haben wir jetzt? 30 Grad schon oder so? Glaub ich net, aber so 26, 28 dürfte man schon haben, glaub ich. Uns ist noch früh. Ja. 10:50 Uhr, verdammt. Ja. Ja, wir spielen ja erst in 3 Stunden, 4 Stunden. Ich leg mich noch ein bisschen hin. Ja, wo? Auf die Bühne? Ins Auto, denke ich. Ich fahr das Auto in den Schatt und dann leg ich mich ins Auto. Das ist eine gute Idee. Das werde ich auch tun. Vielleicht kann ich dann wenigstens schlafen. Heute Nacht war nicht so gut. Ruh dich noch ein bisschen aus, nachher wird's laut. Sag's dir. Ja, gute Nacht. Nacht. So, Alex, also du hast alle Voraussetzungen gehabt, eigentlich um wirklich ein Rockstar zu werden, ne? Ja. Warum spielst du jetzt in der Kapelle mit? Ich meine, das war auf einen Schlag wirklich deine Arbeit von Jahren. Ich meine, als du bei uns angefangen hast, da hast du noch Haare gehabt, ja, so richtig viel. Wirklich, wirklich, weißt du's noch? Also ich wollte ihn jetzt nicht demotivieren, aber naja, es stimmt doch, oder? Doch ich würd töten oder eine der mit der Bube auf der Bühne zu stehen. Und mein Sein ist noch 500 mehr. Ohne Panzer ist mein und alle Schalala, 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 Schalala. Mit viel zu verzählen, jede Strömung, die Strömung, die Strömung, in mir brennt das Feuer. Und warum? Speyer, warum? Mein Ex kommt aus Speyer. Und die Hände! keine Zeit. Alla hopp. Es rast an uns vorbei. Unser Speyerer Bu, ein Applaus für unseren Speyerer Bu, der macht es doch super, oder, da vorne? Wer denn? Wie heißt denn der? Heute Abend im gelben T-Shirt unser Busfahrer Alex Franken! Wie heißt denn eigentlich unser richtiger Buslenker? Streifi. Mal Applaus für den Streifi! So, Speyer. Unsern Speyerer Bu hat sich ens für Schorle gewünscht. Ihr kennt ja den Text. Mitmache ist angesagt. Wo sind die Hände? Speyer! Könnt ihr mitklatschen? Wo sind die Speyerer Buben und Mädchen? Ja, wobei, wenn es perfekt austariert ist, macht ja, kommt halt schon ein bisschen Sustain. Schmied hat. Eigentlich dürfte auch Ich Schmied? Nö, wieso? Ich hab noch nichts geschafft heute. Ja, ich bin mied. Ich glaub, wir haben 100 Stunden jetzt auf der Bühne da, auf dem Wache verbracht. Gefühlte 200, ja. Aber guck mal, das Slim Shady sieht immer noch gut aus. Das Slim Shady sieht ganz schön schlimm, slim aus. Ich hab so bestimmt 500 zu Hause liegen. Zum Glück bin ich nicht der Slim Shady. Hallo, wir hatten die Zuckerwatte bestellt. Keine Ahnung. Hä? Ich hab gebratenen Reis bestellt. Ich würd sagen, wir machen jetzt noch ein paar Bilder, oder? Wir müssen Schnellbilder machen. Für was machen wir denn eigentlich die Bilder? Wir müssen jetzt Schnellbilder machen. Was sind die Bilder? Das wird nicht verraten, jetzt auch Bilder machen. Das dürfen wir nicht sagen. Wie? Nee, dürfen wir nicht. Hallo, die Zuckerwatte schmilzt. Es muss auch Geheimnisse geben. Ach so. Ja, man muss nicht immer alles sagen und rausposaunen. Zuckerwatte, wirklich, das ist nicht gut für die Watte. Hallo. Auf geht's. Zuckerwatte schmilzt. Monchi, richte die mal wieder auf. Oh, Feinripp. www.palzrock.de.